Di channel kali ini saya akan memperlihatkan sebuah ekor jalak yang sudah pandai. Ini namanya jalak kebo mata kuning ya. Jalak kebo mata kuning, dia lagi enak-enak nongkrong. Ini nih, naik ini naik sini, sini lagi bobok. Bangun lu, bangun. Maunya dimanja. Usap ya. Nah, bobo lagi. Jadi ini jalak lagi dalam keadaan kurang sehat kayaknya. Agresif. Lagi mau mabuk kayaknya. Lagi mau ganti bulu. Aduh, sakit. Rambo sakit. Aduh. Rambo. Sakit dong. Nggak boleh gitu. Ya. Nggak boleh gitu. Ya. Oh, nggak boleh ngoet lo. Sono makan. Jangkrik nih. Jangkrik gak? Nih, makan nih jangkriknya nih. Yo, malah naik ya. Nih. Makan tuh. Makan sama. Makan. Di. Yo, sini. Oke. Maunya di situ mulu dia. Nih, tangkap nih. Tangkap nih. Makan. Kenyang dia. Di luar lagi main di luar. Ini. Woi. Juleha. Ipe. Si Ipe nih. Sini, Pe. Sini. Ipe lagi main di luar. Pe. Si Ipe lagi main di luar. Ya, Ipe. Terbang. Sini, Pe. Sini. Masuk. Masuk. Si Ipe malah di atas. Hei.
Beh, ini kekasihmu nih di sini. Beh, beh. Masuk sana. Iya. Masuk sini. Woi. Oh. Masuk dulu.